Шагдан тура дойлаарывыс, Шагаа хүнү чедип келди. Арат чонга аас-кежик күзевишаан, Шагаа-биле амыр-амыр! Эрги чыл, сен эки чолду, эктивисти ажыр шаңнадың. Эргин ажыр байырлажып, эстеңнедип чорувут че! Чедер чериңге челдирип чет! Баар чериңге барынгыр бар! Байырлыг, чылым, байырлыг! Чаа чылым, сагыш ышкаш чедип келдиң. Чаа чаагай аас-кежиим, Шагаа дойлуг сунуп келдиң. Чаа чыл амыр-менди! Чаа чыл өөрүп моолла! Чаш ажы-төлге, сая-түмү чонга аас-кежииң шаңна. Ажы-төлдүң, бүгү чоннуң ажыл-ижи үнүп турзун. Оран-чуртту тайбыңчыдып, оолду-кысты ойнадып тур. Ажыл-ишти бүдүржүүрде аваангыр кашпагай болдур. Азыраан мал мандып өссүн, ажы-төл менди өссүн.